Zoo na ib tsoom phooj ywg sawv daws na, hnub no kuv coj peb tuaj saib lub tshav tsiaj nyob rau nram Vias, nyob Npab Pas Thas na. Chaw cia tsheb cav cov qhov no na, rooj vag nkag mus qhov no hauv na, peb mus saib tsiaj na. Saib tsiaj. Saib tsiaj na. Lawv qhov no tias loos hob na, tus nyuj kub ntev na, nyob hauv no na. Tus cov nyuj kub ntev nyob hauv no na. Peb saib tom no los peb saib tom ko. Peb saib tom no. Tus no noog loj kawg no, qaib xiav nqaij no. Tiag tiag. Noog loj tiag tiag. Los nyob ntawd thaij duab. Los nyob ntawd thaij duab. Koj tsis pom nws nyob av nkaus nkaus xwb los coj lab siab tiag tiag. Coob tiag tiag na. Nub kas cov thej los hais na. Ub, loj siab tiag tiag seb tus no. Tsis pub pais tiag. Ub, khiav. Ub, tus no dawb paug loj tiag tiag no. Tus no yog nub kas cov thej na, loj siab tiag tas, ob sab taw yom, nyuj ob sab xwb. Nub kas cov thej. Lub taub hau zoo os lub na, pluav pluav caj dab mas ntshe ib mev nkaus caj dab na. Caj dab ib mev nkaus tus no. Tus nub kas cov thej tus dawb dawb na. Peb mus saib tom no seb. Ntawm no tus dab tsi? Ntawm no nees xwb. Lawv hais tias yog tus no yog lob, lob no yog dab tsi? Tus tsiaj zoo yam tus nees na, tej cov tsiaj txawv teb chaws xwb. Ntawm no tus tsiaj txawv teb chaws nyob puag tod xwb. Ntawm no mos lwj na, cov no lawv tias kuas daus, kuas daus yog mos lwj txaij yom, mos lwj txaij. Saib mos lwj txaij. Lawv ntes coj los kaw, tus phaw nyob tod, tus phaw tus pw tod kub ntev ntev tus phaw. Txiv laug. Tus maum mos lwj. Pais saib. Mos lwj tus phaw pw tod na, tus phaw na. Tus no yog tus maum. Tus no tej me nyuam xwb, yog zoo pom tom hav zoov mas zoo tsa kav hlau rau sab plaws. Tus no dab tsi, tus no zoo li nees tab sis qig taub na. Saib seb dab tsi na. No, tom no no. Saib tus no. No tias mab kheb no na. Nees yaj no, tus no nees yaj. Nws zoo yam tus yaj tab sis qig qig taub no tus no na. Muaj muaj tw qig qig taub no zoo tus nees. Zoo tus nees tab sis qig qig taub. Nyob hoom tua rog nyob no. Ib pliag lawv mam los saib. Lub nyob hoom tua rog no, saib nyob hoom tua rog lawv muab tso xaus tib si rau hauv tshav tsiaj xuam xav no. Tsis pub caij, wb saib lub, lub nyob hoom me noob. Qhov rooj nyob no na, saib chaw tsav seb. Tsis kov tsis kov. Nphob nphob tsis pom lawv tsis pub qhib, tsis pub qhib. Muaj ob tug xwm fwm tsav na, pem chaw no ob tug tsav. Ib qho chaw zaum no, chaw zaum na, chaw zaum hauv nyuj hoom na. Saib nyuj hoom, tis ntev tas tas, sab tim no, sab tim no xav mas ntev ntau tsib rau mev, plaub tsib mev ib sab xwb, ntau kaum tawm mev. Pais pem no los cov me noob, pais pem no los mas sab nram ko. Nguab Raman. Tam no lawv cov nyuj phas loj xwb, tus nguab Raman na. Nguab nguab na. Lawv muab quas nyab rau noj xwb, los los nag thiab mas nkos tas tas. Pw pem no xwb cov nyuj. Hnov tus cuam tus dab tsi quaj tod ntag. Tus suab quaj tod ntag, koom kuav na. Nguas kheb, nguas kheb. Koj maj mus. Nyuj nguas kheb. Saib. Maj, muab quas nyab rau noj xwb cov nguas kheb na. Av nkos ib nkos xwb, mus tsis tau li. Txhob nce koj peb nyuj muab koj tom. Lawv mus saib tus dab tsi quaj quaj tod. Tus no yog Nub Kheb Suvari. Saib seb nyob qhov twg os. Ua, pw no sav. Txawv tiag tiag na tus noog no na. Tau pom dua tus no. Plaub zoo nkauj tas plaub npus loo xwb, tab sis tus noog. Saib tus pem no, yog nws ko taw tu nws pw xwb tus no. Tus no me nyuam na tus no na. Pw xwb tus no. Noog xwb na. Peb mus saib tod. Tom no muaj ib tug dab tsi quaj quaj xwb tus no. Tom no yog tus nyaj dub, nyaj dub tus no. Ua chaw zoo nkauj kawg. Tej ya ya no. Noob pem no no. Mus saib tus pem no tso. Pem no nyaj dub. Txhob mus seb tom. Txhob mus ze tom, txhob mus ze. Lawv hais tias khab huam khaus na, khab huam khaus yog tus tsiaj no. Tus dab tsi quaj tod tuaj. Tus tod quaj tuaj na. Saib tus no, saib tus no tso, tus no yog tus ntev tas tus no. Pawg na. Pawg. Cov deb deb tom ne. Tib pob hauv no xwb. Ko tw ntev tiag tiag, ko tw mas ntev. Ko tw ntev 1 mev tawm ko tw. Nws ua viav vias nws ua si saud tiag. Liab tsis xav toog. Coob tiag tiag. Ho saib tom no, tsiaj coob coob ntau ntau li peb saib, tsam peb saib tsis txhua na. Tus no lawv hais tias nub kas ke hos Victoria pim dees. Saib na, yog hom noog no na. Lawv ua zes saum no tib si na, ua zes tau chaw nyob chaw pw na. No noog zoo nkauj tiag na, tus noog no tau pom dua li na. Tus nyaj tus quaj quaj tus no. Saib no, saib no. Nub kab diuj India no na. Tus no yog tus no na. Zoo nkauj tas tas. Zoo nkauj tiag tiag, zoo dawb paug zoo nkauj tiag tiag no. Tuaj tes tau li no. Ob tug nce nce saum no na. Peb tug plaub tug nkaus. Zoo nkauj tas. Los ua muaj zes ib si na. Haib tom no haib tus. No yog, txhob kov. Txhob tom no. Tus no yog dab tsi thiab na, tus no tsis muaj qhov twg na. Plaub ntau ntau thiab no tus no. Tej cuam ntag tus no. Tib pob plaub txho plaug no dag tus no no. Pom siab dub nciab thiab na. Saib no quaj quaj. Saib no quaj quaj. Tus no yog Xa Ni Kem Khaus. Xa Ni Kem Khaus no tus no tus tsiaj rau dawb na. Ob tug rau koj no hlob nkaub. Ua vias keej tiag tiag na. Ua vias keej tiag tiag. Vias keej tiag tiag. Saib tus no, saib toj mus toj mus no rau qhov tus tsiaj roob hauv peb saib tsis txhua. Nub ma kho. Nub ma kho no cov noog zoo nkauj tiag, yog noog. Quaj ntxov tiag tiag. Noog quaj, ces nws nyaj quaj. Lawv nug dab tsi me noob? Tus noog liab liab hau no na. Tab sis nws tsis tawm los nyob puag tim, nyob puag tim ze no xwb tsis tawm los tus noog no na. Ib tug nyob saum no na. Ib tug nce txho paug tau liab liab saum no. Ob tug tseem nyob tim ze no xwb na. Ib tug nyob av, nkag hauv na, ib tug. Nug dab tsi thiab, zoo nkauj tiag daj rhuv. Hauv ncauj loj loj hauv siab daj rhuv xwb. Saib soj, nub ma kho. Tsis paub npe ces hais nrog nub ma kho na. Kheej tiag tiag. Kheej tiag tiag. Kheej tiag tiag no. Tus nplaig zoo li nplaig os na. Qhov ncauj zoo nkauj tiag tiag. Nkauj tiag tiag. Nqis laj kab lawm. Ua keej. Tsis kob tom, koj tom tes. Nkag txoj nqis, txoj nqis laj kab nqis. Nqis no paj hnub hli. Txawj tes paj hnub hli noj xwb cov noog no. Saib tus no, saib tus no liab. Txhob kov, txhob kov na. Koj mus kov nws tom thiab. Txhob mus kov nws tom no ne. Nkauj tiag tiag, txhob cev tes. Ploog xwb. Noj paj hnub hli tiag. Tus tiag, tus no yog nub kauj ib khe lab kab na. Ntsuab ntsuab. Coob coob xwb. Tus liab liab tus ntsuab na. Saib ntxhw tod. Saib qhov no tus dab tsi? Las, tus lawv lus Nplog tias las. Kuj zoo li nees thiab, tab sis me me na, tus no qis qis taub, me me qis qis taub. Nqi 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 nqi. Tus no yog las, tus no na. Tus no thiab na. Ob tsiaj dav dav xwb, saib tau tuag nrab na. Rov qab saib no puag nrad thiab ntau ntau. Me es los mas xa mis no yog cov tshis xwb yog no. Ntej kheb no. Vaub kib los vaub kib mas saib. Kuj yog tshis thiab xwb na. Vaub kib, vaub kib dag los tiag tiag. Vaub kib loj tiag tiag me noob, tau pom vaub kib li os. Nyob qhov no xwb pom lawm, twb nyob qhov ntse xwb pom na. Vaub kib loj tiag tiag, vaub kib ntshe loj 50 lus nyob hauv tus vaub kib no loj tiag tiag. Tus hma puas yog faib vaub kib. Ntau ntau yom tsiaj no peb tseem yuav saib na. Tus no tus hma los? Tus hma na zoo li aub xwb tab sis qus li qus thiab na. Hma, hma zoo li no na, tus hma tau pom dua na. Tus hma. Hnav tsi os? Saib noog tso. Npua, npua pham thiab los? Nub nyub, cov no nub nyub. Noog yaj yuam no cov no na. Muaj ib tug yaj yuam dawb dawb thiab na. Noog yaj yuam zoo nkauj tiag tiag. Lawv ua zes dua si na. Peb saib ntxiv rau qhov tsiaj coob li tsam peb saib tsis txhua na. Nas twg? Saib tus nas ha. Tsis yog nas os, tus no me noob. Saib saib tsi. Tsis txhob tom tom tes, txhob cev tes tom tes. Txhob cev tes, txhob cev tes, txhob cev tes tom. Txhob cev tes tom tes. Tsiaj tsis, tus paub tus thiab na. Pom pom hauv. Nkauj tiag tiag na, tej zaum yog me aib, tus no tsis paub npe hu li cas na. Saib lub npe hu cas. Meerkat, tus tsiaj no meerkat, tus tsiaj me me puas tab na. Peb mus saib ntxiv rau qhov tias tsiaj no ntau tas zog tsis txhua. Tus no qaib phas na. Qaib nra maj na, qaib nra maj. Qaib ko taw loj loj na, qaib no. Zoo li qaib phas tsis ko taw loj loj plaub ntxhov tas zog na. Saum no hais tias yog qaib nra maj no na. Saib cov qaib no. Yog os thiab los ces koj os yug xwb. Qhov no yog qaib pau len, qaib pau len, qaib pau len. Nyob puag tid xwb tsis los tim no tsis pom tseeb li, nyob puag tid xwb. Zoo nkauj kawg thiab na, qaib pau len. No ces yog os xwb no, tej no os nqhuab xwb, os yug xwb. Tej no ces peb, tej os, tej qaib tej os xwb. Mus pas, saib cov mus pas na. Cov paib nyob tom no mus pas na. Saib peb mus pas, kaum dawb paug xwb npua teb no. Tus no txiv na, kaum dawb paug xwb npua teb, plaub txhov paug xwb. Tib co npua teb tib co kaum dawb paug xwb. Tus pw tom no kuj kaum dawb paug na, tus no na. Tus no na kaum dawb paug tus me no na. Tib co kaum dawb paug xwb npua teb no. Npua teb yog cov no los mas npua teb na. Mus pas na. Npua teb os. Kaum dawb paug xwb npua teb os. Tshaib tus ntawm no ho. Yog dab tsi tus no na? Tus no zoo li noj qhov cos thej tab sis tsis yog tus no na. Mus kev yam noj qhov cos thej thiab ntag, sab ko taw. Thiab nws tsis loj thiab tsis siab npaum ntawd na tus no na. Koj kov tom tej no. Ntawm no yog tias mus pas phwaj no na. Koj kov tom tej no, koj tus npua tom tej. Lawv tias txhob nkag ze na. Mus pas phwaj. Mus pas phwaj. Ntawm no mos lwj na, los peb saib mos lwj na. Pob ntseg loj tiag tiag mos lwj. Tus no tus maum na, saib tus phaw pw tod. Mos lwj. Kuas na, ntawm no kuas. Kawg tiag, tus phaw pw tod. Kub nraug ceg nyas xwb tus phaw. Tus phaw na. Kawg no peb rov qab mus saib tom qab na, rau qhov tias peb tuaj ib sab tshuav ib sab peb tsis tau saib na. Tus no zoo li noj qhov cos thej xwb tus no. Zoo nkauj tiag tiag, tus noog no zoo li noj qhov cos thej tab sis tsis loj thiab tsis siab npaum ntawd. Tus me zog thiab qig taub zog. Tus no na. Npua teb, npua teb me noob. Npua teb, ib co npua yug nkas, npua ntev nqas kaum dawb paug xwb cov npua no. Npua teb no cov no. Nob emu, nob emu na cov no, lus Nplog lawv nob emu na, tab sis tsis paub lus Hmoob yog hu li cas cov tsiaj no. Nob emu. Saib tus no nug dab tsi? Poj khais, phais, thu la khô. Saib nug dab tsi na. Tsam saum no xwb, puag tod tsis pom tseeb tsis los ze. Tsam ntawd. Tus no, tus no, tus noog no zoo nkauj kawg thiab. Cov noog zoo nkauj tas tas, tau pom dua na, tib co tsiaj tau pom dua xwb na. Saib ntau ntau qhov, rau qhov tias tsiaj coob coob ces yog saib tsis txhua. Red iguana na, tus no yog li nab qa tuaj toob na tab sis loj tas tas. Tau pom dua cov nab qa tuaj toob li no li os. Ib tug ntsuab ntsuab na, ib tug daj rhuv xwb na. Ob tug ntawm no thiab. Ob tug qhov no loj tas tas. Ib tug pw ho tav nqav thiab, loj tiag tiag. Ib tug no loj tiag tiag, tus no loj tshaj caj npab zoo nkaus cov len nab qa tuaj txoob. Tam no muaj tib noog, nob dam na, noog dub na, nob dam. Twb saib tus nob dam na. Ua nws los, nws noj dab tsi tsis quav xim liab. Nob dam na. No uab lag tus no na. Uab lag, tus no ntshe uab lag tus no. Qag qag qag, qag qag qag. Noog dub na. Tus ntawd yog raccoon. Tus ntawd yog dab tsi? Raccoon. Mab xwb, me noob, tshuav ob tug li. Nws twb pw tsaug zog no ne, txhob kov, txhob kov, pom koj. Loj heev thiab, tus no tsis pw tsaug zog xwb os mog. Txhob tshum, txhob tshum, txhob tshum, peb nws tos. Pw tsaug zog lawm, pw tsaug zog, txhob kov. Txhob tshum, txhob tshum, txhob tshum. Koj tshum rau zog. Tus ko yog tus dab tsi? Tsis yog pob khaiv. Tus no yog dab tsi? Tus no yog mab, mab txhua loj tiag tiag. Raccoon. Tus no yog ngân hàng kho mab dais os. Saib tus mab dais no loj tiag tiag. Twb tsaug zog pw hauv no tsis pom lawm. Mab dais os, tus no pw hauv no tsis pom lawm. Mab dais os, pw hauv no tsis pom lawm. Pw, lawv ua hauv vaj zoo. Mab dais pw tim no tsis pom, tsaus ntuj tsis pom. Mab dais xwb tus ko. Saib cov qaib me aib no me no. Zoo koj, peb pom tus qaib me zoo nkauj yog thiab. Koj saib seb, qaib me aib tiag tiag zoo nkauj tas. Saib seb nws puas quaj. Saib seb nws puas quaj. Ib tug nws twb quaj mas. Tus qaib me tiag tiag, luaj nrig, puas luaj nrig thiab qaib na. Tus qaib luaj nquab. Me, koj tsis hlub. Peb mus saib. Tus no tus dab tsi? Tus sai, sai tus no sav. Saib tus sai, tus sai tus no. Tus nyuag, nyuag ces kwv yog, nyuag ces kwv yog sai xwb nyuag. Sai, tib pob ntawd ib tug pw nrad. Tus nyuag, tus txiv laug sai txho paug hnub loj tas tas. Ib tug pw tim, ib tug pw tim no, ib tug pw no, txiv laug sai. Saib zaum, saib nug dab tsi, tus no yog nug dab tsi me noob, kaum loj noog roov. Nub keb, nub keb, keb keb, keb keb kub kub keb keb kub no quaj ntawd na. Loj tas thiab noog roov, tsis pom qhav li, nyob puag saud xwb. Twb kom txhob mus tsev tsis nrog na, koj mus dab tsi no, tas mus li koj mus na. Txhob mus koj npleem ntog, koj mus tsis no nplua nplua li no na. Saib mas, nplig koj ntog li os. Koj ntub tas ces koj nyob li ko xwb, kuv tsis tau koj mus koj khiav khiav. Ntub tas xwb koj cas. Tus no quaj quaj. Nub xas kho nua. Aib tas tas. Nyob saud yog los no. Txav tas. Nyob hauv zes no. Yog Lin Xab Neej. Liab, cov tes liab ntes. Tus liab na, liab loj kawg thiab. Ob tug liab no nyob, chaw nyob chaw pw puag saud na. Tus liab no na, khiav puag tid os. Liab no, no liab. Kuv twb kom txhob dhia ne, dhia ces tsis tham ntog tas thiab cas. Tas. Tus no dab tsi, tus no yog khaaj dam, khaaj dam. Puag saud, dib dib kwj dub ntev puag saud xwb. Tsaug tsaug zog saum no xwb. Tsaug tsaug tsis pom tseeb, tsis tshav kub no tsis pom li. Khaaj dam no tus no. No yog cov os, os xwb na, os nab os hiav txwv, muaj muaj ntses nyob hauv thiab na. Nub kas vauj no yog, nub kas vauj no, saib seb. Tus no dub nciab qhov muag liab ploog xwb na. Nub kas vauj no tus no. Tom no puas muaj? Tus no phaj nyas kab hoj dam. Tus no maum kawv no tus no. Phaj nyas kab hoj dam maum kawv no tus no. Pw hauv, pw ua phua taub hauv. Tsis sawv, pw tsaug zog hauv, tsis sawv los no ib tug. Av tas thiab. Ua lag no na. Nub kho ven na, nub kho ven na. Nub kho ven na. Nub kho ven. Tag nrho cov tsiaj nyob hauv no ces yog tus cuam kau pem ces tej nrov tshaj plaws na. Saib seb dab tsi. Tsaug, meej phuaj, tsaug dawb. Tsaug dawb pw zog nrad xwb, saib seb na. Nyias pw nyias tas, tsaug dawb. Ua cov qhov qhov nkaum nrad tas tsaug dawb qhov no. Meej phuaj na, tsaug dawb. Ib qhov taub nyob plaub tug nkaus. Tsiaj coob coob na, peb saib kom txhua mas ntev heev. Siab ntev na. Mus saib tom no thiab tseem tshuav tsiaj ntau tag zog li. Rov qab txog qhov nyoob hoom na. Kev xab foj, kev xab foj. Cov yaj. Yaj txiav plaub, ib pliag thiab. Yaj txiav plaub. No mis dais na. Dais nyob hauv no. Mis na tab sis lawv tsis pub nkaag. Dais daj dua, tus no. Dais daj dua ces li no tiag, dais daj dua. Loj tas tas, caj npab loj tshaj ncej puab thiab dais na. Loj tiag tiag. Ib tug dub nciab tom no thiab, ib tug dub nciab pw saum no thiab. Coob tus tas tas. Dais daj dua. Hauv siab daj rhuv xwb na. Pw tsaug zog. Tam no loj loj dub nciab xwb me noob. Saib seb. Loj tiag tiag. Pw tsaug zog nruab hnub ces pw qaj qaug nyog no xwb. Cov ko taw mas xib taws tuab tshaj plaws. Tes caj npab loj caj npab dais no cov, caj npab dais mas tej txawj loj, loj tshaj ncej puab. Dais. Saib tom no na, tsiaj coob coob tas zog li. Tus no yog npeb ees lus las, npeb ees lus las. Ntawm no sab, coob nraug kawg kiag li os. Plaub npog qhov muag tas li os. Plaub npog qhov muag tas li os, tsis pom li os. Deb tsaug tua koob thiab na. Tus meeb no, hais meeb no na. Ua nkauj tiag, ib tug maum tsaug cov ob tug me nyuam. Noj mis, tseem noj mis, tseem noj mis os. Tseem noj ob tug mis os, tseem noj tus niam mis os. Tsaug coob tas tas, pw pawg lug xwb os. Tsw tsaug tas tas li txog qhov no. Tsaug ces coob tiag tiag, pw puv nkaus tej qhov tim no xwb. Tsaug no peb plaub caug tus tsaug. Tus maum, ob tug me nyuam noj noj mis. Zoo nkauj tiag tiag, me noob tsaug. Pw pawg lug xwb tsaug. Qhov no tsaug dawb. Tus no tsis yog tsaug dawb pob sob. Lawv tias naj nyaj, naj nyaj mus naj. Tau pom dua naj nyaj mus naj no na. Zoo li tus nas kos, zoo li tus nas kos. Zoo li tus nas kos na, tab sis tw ntev ntev tas zog na, dawb paug na. Hniav kuj zoo hniav nas kos na, tab sis tus tw ntev ntev dawb paug na. Tus tw ntev ntev na. Zoo tus hniav, tus nas kos ces lub cev ces tag nrho tus nas kos na. Tab sis tus tw ntev ntev, tab sis ho nyob hauv dej no na, zoo yam ntxhuab. Ho nyob tau hauv dej xab npais na, ua dej xab npais na yog tsis no. Ntawm no ces lawv tias naj nyaj mus naj na. Hnub twg li? Mas ras, tau pom dua thiab na. Mas ras xwb, zoo li kauv qaib, ho zoo li kab tais thiab. Tsis paub li na, cov no xyov yog kauv qaib li, kuj tsis yog kauv qaib thiab. Kab tais, kauv qaib, taub hau ho zoo taub hau kab tais kauv qaib thiab. Tab sis tes taw ho zoo tes taw kauv, tab sis cov rau ho tsis yog rau kauv thiab. Zoo ntawm tsiaj tas tas. Tus cib caus na, lawv hais cib caus, tau pom dua cib caus na, thawj zaug lub neej. Ntsia tuaj ntawd na, zoo xuas phom phoo ua siab tshaj plaws. Tus cib caus, tus no tsis tus me me na, dub dub ib tug pw tod na. Tus cib caus, tus no tus cib caus ib yam nkaus tab sis tus no tus loj loj, pw tib pob hauv no xwb. Loj tiag tiag, plaub luv ib luv xwb os. Tus ko tw mas, ko tw mas lub caj npab loj tshaj caj npab thiab tus ko tw. Cib caus pw khawb khawb xwb. Tiag tiag. Tom no na, Ib co pw tus no tsis cuag. Pw tib pob, loj tiag tiag. Tau pom dua. Noob na. Ncig sawv daws tag li no xwb na. Tshuav ib tug tom no. Tus yog mus nus nyab, nus nyab los hais. Txhob nce, txhob nce. Noob twg ha di. Nus nyab loj tiag tiag, pw pawg lug no xwb. Tsis paub yog tsiaj hu cas tab sis lawv npog hu nus nyab no xwb na. Loj tiag tiag. Luaj nkaus npua cov no. Nus nyab tab sis luaj nkaus npua cov no na. Noob kab lias. Lias noob twg kom noob no peb pais. Noob kab lias kag los ntawd. Peb saib li no na. Ncig peb saib li no xwb na. Leej twg xav tuaj saib los tuaj tau na, nyob nram Vias na, nyob nab qhab luam Veeb Cas, nyob rau lub Npab Pas Thas na. Chaw mus loj dav tas tas Npab Pas Thas na.